ʻIa ora na pāʻatoʻa tātou i teie mahana, i te ʻāpeʻeraʻa mai i teie faʻanahoraʻa ʻo tē vauvauhia atu i mua ia ʻoutou. Fāriʻi mai tō mātou nei tāpaʻo aroha, hau atu ra nā mua roa i te tāpaʻo aroha o te Atua. E haʻamāuruuru tātou i te Atua nō te hora tāna e hōroʻa mai nō tātou i teie poʻipoʻi, e te fānaʻo i tāna ra pāpaʻiraʻa moʻa ʻo tē vauvauhia atu e te mau tāvini nō te Atua i mua ia ʻoutou. Nō reira, hoa here mā, te vāhi tei reira ʻoutou i te ʻāpeʻeraʻa mai, e te rāveʻa tā ʻoutou e māʻiti nō te ʻāpeʻeraʻa mai i teie faʻanahoraʻa. Haʻapuroro ānei, natirara ānei, fāriʻi mai i te tāpaʻo aroha o te Atua nā mua roa, e mātou atoʻa, mātou nei, ʻo tē māʻitihia mai, nō te pāhonohonoraʻa atu i te mau uiraʻa, nō te haʻamāramarama atu i te mau tuatāpaparaʻa, e vauvauhia atu i mua ia ʻoutou, nā te mau tāvini nō te Atua. ʻIa tau mai te here o te Atua i niʻa ia tātou pāʻatoʻa, e nā te mana o tōna ra Vārua e tauturu mai, e ʻāpeʻe mai ia tātou i roto i teie faʻanahoraʻa. Nō te haʻamataraʻa, nā tō tātou ia ʻorometua herehia, nō te mea ʻua ʻite tātou ē, tō tātou ia ʻorometua herehia, tē pāhonohono mai te mau uiraʻa, e tō tātou nei ʻorometua noho atoʻa, e tō tātou haʻapaʻo pitopito ra, ʻo tō tātou ia taeaʻe Mauna. Nō reira, hou rā tātou e haere atu i niʻa i te pureraʻa tō tātou ʻorometua herehia. ʻIa ora na tātou, ʻia ora na ʻorometua herehia, e aha tō ʻoe huri ʻunana? E, ʻia ora na tuahine Arlene, ʻia ora na tātou pāʻatoʻa tei ʻāmui mai i teie poʻipoʻi, ʻia ora na tō tātou ʻorometua noho, tō tātou taeaʻe Mauna, haʻapaʻo pitopito, ʻia ora na maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, hau atu ā tō tātou mau taʻata tupu, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻo tei tāpapa mai i teie poʻipoʻi, māuruuru maitaʻi, e ʻia ora roa tātou i tō tātou fārereiraʻa, i roto i te aroha o tō tātou Atua, e te tiʻaturi nei au ē, e arataʻihia tātou i te mana o te Vārua Maitaʻi i te oraraʻa o teie hora. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, ʻia ora na ʻorometua noho. ʻIa ora roa, maitaʻi te aroha o te Atua, i tō tātou ʻāmui faʻahouraʻa i roto i teie tuatāpaparaʻa i te parau nā te Atua. Māuruuru maitaʻi, tuahine Adeline, ʻorometua herehia, tātou taeaʻe Mauna, te feiā atoʻa e ʻāpeʻe tāmau mai nei i teie mau tuatāpaparaʻa nō te ʻiteraʻa i te hinaʻaro o tō tātou Atua. ʻIa haʻamaitaʻi, e ʻia faʻahanahanahia te Atua i te fārereiraʻa tō tātou. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, nā tō tātou ʻorometua herehia ia e pūʻohu mai tātou i roto i te pure nō te haʻamataraʻa. Māuruuru. Pure tātou i te Atua. Tō mātou Atua, tō mātou Fatu, e te ora ʻoe Iehova. Tē hinaʻaro nei mātou e faʻateitei iā ʻoe i teie hora, faʻateniteni iā ʻoe tō mātou Atua. ʻIa nehenehe ʻoe ā tō mātou ʻorometua, ʻoe ā tā mātou e tuʻu i te pārahiraʻa mātāmua i roto i tā mātou tuatāpaparaʻa. ʻIa riro ā ʻoe tō mātou arataʻi, nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi, haʻamaitaʻi mai ʻoe ia mātou, haʻamaitaʻi atoʻa ʻoe tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine, e ʻia tauturu ā ʻoe ia mātou i te oraraʻa o teie hora. Tē pure nei mātou, tē pure nā roto i te iʻoa o tō mātou Fatu Ietu Metia, ʻo tei fātata roa i te hoʻi mai. ʻĀmene. E ora i te ture, tā tātou ia tumu parau nō teie hepetoma. Tā tātou ʻīrava tumu, faʻahaʻamanaʻo faʻahou atu ia tō roto i te Exodo pene 20, i te ʻīrava 22 e te 23, tē nā ʻō ra ia, ʻua parau maira Iehova iā Mōte. E nā ʻō atu ʻoe i te tamariʻi a ʻĪteraʻera, ʻua ʻite hua aʻenei ʻoutou, e ʻua paraparau vau iā ʻoutou i roto i te reva nei. ʻEiaha roa ʻoutou e hāmani i te atua ʻārio iāʻu nei, ʻeiaha atoʻa ʻoutou e hāmani i te atua ʻauro nō ʻoutou. Fānaʻo ia tō tātou i te taime i te faʻaroʻo mai tō tātou ʻorometua noho i te review-raʻa mai te upoʻo parau inanahi ra, ʻoia hoʻi te faʻanahoraʻa mātāmua a te Atua. Māuruuru ʻorometua noho. Māuruuru maitaʻi tuahine Adeline, i niʻa hoʻi i tā tātou tumu parau i ʻite mai inanahi nei, ā. Te parau hoʻi ia nō te ʻōpuaraʻa a te Atua e vaiiho i te hōʻē taime, nō te faʻatomoraʻa i te nūnaʻa o te Atua i roto i te fenua i fafauhia. Tāna i tapu iā Aperahama. E te tiʻaraʻa, mea nāhea rātou i haere, e ʻo vai tā te Atua i faʻanaho nā mua roa, mau terā teie merahi, tei faʻahōhoʻahia i te Atua iho nā mua roa. E i roto i te parau nō tō rātou oraraʻa, hou rātou e tae atu ai i reira, e aha te mau faʻanahoraʻa tā te Atua e hinaʻaro e tīaʻi mai roto mai iā rātou, nāhea rātou i ora mai i te reira, e mā te ʻore a rātou e ʻāneti atu i mua i te mau peu e te mau tutuʻu a te mau nūnaʻa ʻētene, e ʻua hinaʻaro te Atua e faʻaineine ia rātou nā mua roa, hou rātou e tāpae ai i ʻō i te fenua i Tanaana. E ʻua ʻite pāʻatoʻa tātou ē, ʻua tīaʻihia e 400 matahiti nā mua roa, i reira rātou i te haereraʻa i reira. Nō te hōʻē ia tumu pāpū maitaʻi atu, ʻua hinaʻaro te Atua e faʻahuaʻai i teie nūnaʻa, e nō te haʻapiʻi ia rātou, e nō te faʻaineine ia rātou i te tiʻaturi ē, e ʻere nā te taʻata e faʻatomo ia rātou, nā te Atua rā rātou e faʻatomo. E nō tātou atoʻa i teie mahana, te reira atoʻa te hiʻoraʻa tā tātou e tāpeʻa mai, nō tātou i teie mahana. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Noho. Hoa here mā, tā tātou upoʻo parau nō teie mahana, ʻoia ia, e mataara, e mataʻi. E mataara, e mataʻi. ʻUa pāpaʻi ʻo Mōte i roto i te puta Exodo, i te pene 21, i te ʻīrava 24, tē nā ʻō ra tāna parau. E mataara, e mata ia te utuʻa. E niho ra, e niho ia te utuʻa. E rima ra, e rima ia te utuʻa. E ʻāvae ra, e ʻāvae ia te utuʻa. ʻUa pāpaʻi faʻahou ʻo Mōte i roto i te puta Levitito, i te pene 24, i te ʻīrava 20, tē nā ʻō ra ē, e paruparu ra, e paruparu ia. E mata ra, e mata ia. E niho ra, e niho ia. Mai iāna i haʻamau atu i te tahi ra, ʻia nā reira atoʻahia mai ʻoia. ʻUa faʻahaʻamanaʻo faʻahou mai ʻo Mōte, mā te pāpaʻi i roto i te puta Teuteronome, i te pene 19, i te ʻīrava 21, tē nā ʻō ra ē. ʻEiaha tō mata e hiʻo aroha atu i te pohe roa ra, ʻia pohe atoʻa ia. I te pohe roa ra, ʻia pohe atoʻa ia. E mata ra, e mata atoʻa ia. E niho ra, e niho atoʻa ia. E rima ra, e rima atoʻa ia. E ʻāvae ra, e ʻāvae atoʻa ia. Fāriu nei vau i tō tātou nei ʻorometua herehia. ʻOrometua herehia, ʻia au i te mau ʻīrava tā tātou e taiʻo nei, e aha mau te auraʻa o teie ture tā te Atua i hōroʻa ia Mōte ra, nō te faʻatupu ānei i te peʻapeʻa i rotopū i te tamariʻi ʻĪteraʻera? ʻO te hinaʻaro mau ānei te reira o te Atua i te faʻatitoraʻa i tōna nūnaʻa? E aha rā te au ʻia māramaramahia, e aha te ʻōpuaraʻa mātāmua nō te faʻaʻohiparaʻa i te ture o te tāhoʻo i ʻĪteraʻera mātāmua? Māuruuru maitaʻi. ʻOia, māuruuru maitaʻi nō teie uiraʻa. ʻIa taiʻo tātou te mau ʻīrava tāʻu i hōroʻa iho nei, tāʻu i taiʻo iho nei, ʻia ora e ō mai terā manaʻo i roto ia tātou ē, e paʻi, fāriʻi atoʻa te Atua ʻia tāhoʻo te hōʻē taʻata i te ʻohipa i ʻino i tupu iho iāna. Terā rā, e ʻere roa atu teie te ʻōpuaraʻa a te Atua. ʻŌpuaraʻa a te Atua, mai te peu paʻi ē, ʻia ō paʻi te tahi hōʻē taʻata, ʻaore rā, ʻia ō paʻi te tahi taʻata i roto i te parau nō te tāhoʻoraʻa, nō te aha, mea nāfea paʻi te hōʻē taʻata te ora i roto i te tāhoʻoraʻa? Nō te mea ïa ʻua tupu i te hōʻē fifi nā mua roa, ʻua tupu i te tahi ʻohipa, mai tā tātou i taiʻo iho nei te roaraʻa o te hepetoma, pēnei aʻe ʻua haere mai te puaʻatoro a te tahi i roto i tōʻu ʻāua, ʻamu te māʻa, tē taʻa ra ia tātou, ʻua tupu te tahi fifi. ʻUa tupu te tahi fifi, e hinaʻaro ai te tahi taʻata ʻia tāhoʻo. ʻIa parau na teie ʻīrava i roto i te Exodo te pene 21, e te ʻīrava 24. E mata ra, e mata ia te utuʻa. Terā paʻi te manaʻo ē, mai te peu paʻi ē, ʻua harahia paʻi tōʻu mata, ʻaore ʻua harahia tōʻu rima. E aha te utuʻa, e aha paʻi nō te faʻahoʻiraʻa i teie, e rima ia. Teie nei, e ʻere rā te parau i muri mai teie mau ʻīrava toʻotoru tā ʻoe i taiʻo iho nei, e ʻere te manaʻo e faʻahiti ra ia tātou ē, e faufaʻa tāhoʻo, ʻaita. Terā rā, te manaʻo e vai ra i muri taua mau ʻīrava nei, terā ïa parau tā te Atua e parau ē, ʻia here ʻoutou, e tei ʻoutou i ō i roto i te fifi, e tātou ʻoutou i ō i roto i te parau nō te tāhoʻo. ʻEiaha atoʻa tātou e haʻamoʻe, ʻia rave na tātou i te mau ʻīrava, ʻīrava tā Ietu e faʻahiti ra i te mouʻa, i roto i te Mataio te pene 5, i te ʻīrava 38, tae atu i te 48. E parau tō Ietu, faʻaroʻo noa na ʻoutou e parauhia mata e mata. Parau paʻi ia tātou ē, mai te peu faʻaea noa tātou i niʻa i terā ʻīrava, e parau tātou ē, e fāriʻi atoʻa ïa ʻo Ietu, ʻaita. Te parau atoʻa ra, e haʻapāpū atoʻa ʻo Ietu i muri mai, terā rā, tē parau atu ra vau ia ʻoutou, E nō te faʻahoperaʻa i te mau ʻīrava, tā tātou pēnei e taiʻo ʻāraʻuaʻe, nō te faʻahoperaʻa i te mau ʻīrava, e parau te Atua, ʻia aroha ʻoutou i ʻoutou iho. Tē taʻa ra ia tātou, ʻia tae paʻi te faito o te hōʻē taʻata i niʻa i te parau nō te tāhoʻo, tē vai ra te tahi fifi ʻo tei tupu. E tā te Atua e hinaʻaro nei e ārai, e ārai, nā roto i te hōroʻaraʻa mai i teie mau ture, ʻia ʻore ʻo ʻĪteraʻera ʻia ō roto i terā fifi. Tē vai ra te ture, nā te ture e parau mai ra, ʻeiaha ʻoe e nā ʻō, nehenehe ʻoe e nā ʻō. Teie nei, ʻia ʻore vau ʻia ō roto i te tahi fifi, e ʻia ʻūʻana faʻahou atu terā fifi, ʻia ʻore te hōʻē taʻata ʻia tāhoʻo mai, ʻia au ia te mau ʻīrava e hōroʻahia mai, ʻia au ia tātou ʻia auraro te ture, ʻia au tātou ʻia auraro te parau nā te Atua. Tē taʻa ra ia tātou, mai te peu ra, e taiʻo noa tātou teie mau ʻīrava, mai teie te huru, i reira tātou nā ʻō ai, e, tē fāriʻi atoʻa ra te Atua ʻia tāhoʻo hoʻi, tē fāriʻi ra te Atua ʻia au hoʻi tātou nā reira. ʻEita, tē hinaʻaro ra te mau ʻīrava e haʻapāpū ia tātou te huru o te Atua, ʻeiaha tātou ʻia topa roto i te hara, ʻeiaha tātou ʻia topa roto i te fifi, ʻia ʻore tātou ʻia topa atoʻa roto i terā fifi nō te tāhoʻo. ʻEiaha paʻi tātou nā ʻō ē, e raro tāhoʻo i te tahaʻi, te toru o te tahaʻiraʻa, nehenehe ia tātou e tāhoʻo. ʻEita, parau te Atua, ʻua parau atoʻa Ietu, tē parau atu ra vau ia ʻoutou, here ʻoutou i ʻoutou iho. Here ʻoutou i ʻoutou iho. Hoʻi faʻahou mai te parau nō te here tō tātou Atua, e auraro tō tātou Atua, e terā here, e te auraro i tō tātou mau taʻata tupu. Tē taʻa ra ia tātou, e ʻere rā ʻōpuaraʻa tā te Atua e ʻōpua, e ʻere ʻia tāhoʻo hoʻi, ʻia peʻapeʻa hoʻi te tamariʻi ʻĪteraʻera, ʻia roʻo hoʻi roto i te fifi. ʻEita, hōroʻa mai te Atua te mau ture, ʻua hōroʻa mai te Atua te mau faʻanahoraʻa, ʻia ʻore ʻĪteraʻera ʻia ō i roto i te tahi mau fifi, i roto i te tahi mau peʻapeʻa, i roto noa hoʻi ia rātou. Terā rā, mai te peu e auraro ʻore tātou, mai te peu ʻaita tātou e auraro te parau nā te Atua, ʻeiaha tātou e moemoeā, e ō hoʻi tātou i roto i te fifi, e hau atu ā, e ō atoʻa tātou i roto i terā tuhaʻa e tāhoʻohia mai, tāhoʻohia mai. Teie nei, e rave rahi mau taime, nō ʻĪteraʻera atoʻa, e nō te mau ʻāti Iuta, e tae roa mai te anotau o Ietu, ʻua riro taua mau ʻohipa, taua mau ture ra, te tahi mau ture e au hoʻi e haʻapaʻo. Mai tei pāpaʻihia, e au hoʻi e haʻapaʻo. Parauhia mata e mata, tē nā ʻō atoʻa ra te reo o Ietu, nō te ʻetaʻeta o tō ʻoutou ʻāʻau i pāpaʻi ai Mōte terā mau ture. Tē taʻa ra ia tātou. Teie nei, nō te Atua, ʻia au te mau ʻīrava tā ʻoe i taiʻo iho nei, ʻōpuaraʻa a te Atua, ʻeiaha roa atu ʻĪteraʻera ʻia topa i roto i te fifi, ʻia topa i roto i te peʻapeʻa. Nō te mea te parau nō te tāhoʻoraʻa, e rā roa taʻahiraʻa i muri. Nō te mea hau te tāhoʻoraʻa tē vai ra te tahi fifi, hau te tahi fifi tē vai ra te tahi auraro ʻore ra te parau nā te Atua, tā te Atua e faʻaue mai, ā? Tē ʻere te tahi mau manaʻo, e tuahine Adeline, ʻia au tā ʻoe uiraʻa. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua herehia. Hoa here mā, ʻua ʻite tātou ʻua hōroʻahia teie nei mau ture i terā tau. E tē faʻahiti atoʻahia ra i te tau o Ietu, tē faʻahiti ra i te Mataio te pene 5 ʻīrava 38 e tae atu i te 42. ʻUa faʻahiti nei atoʻahia paʻi te reira hōʻē parau faʻahou nā niʻa faʻahouhia mai. E uiui ia tātou, e aha rā i parau faʻahouhia mai ai? Pēnei aʻe, ʻua hape te māramaramaraʻahia o taua ture ra, ʻaore rā, ʻua hape te faʻatiʻaraʻahia taua ture ra, nō te mea tē ʻite ra tātou, tā e taiʻo atu, tē ʻite ra tātou ē, tē parau nei ʻo Ietu i te hōʻē parau, tē nā ʻō ra. ʻUa faʻaroʻo hoʻi ʻoutou i te parauhia mai tahito ra, e mata ra, e mata ia hoʻo, e niho ra, e niho ia. Tē parau atu nei rā vau ia ʻoutou, ʻeiaha e pātoʻi atu i te taʻata hāmani ʻino. ʻO tē moto mai i tō pāpāriʻi ʻatau na, e fāriu atoʻa atu i te tahi. E ʻia haʻavā mai te hōʻē taʻata ia ʻoe i te ture e rave i tō ʻahu ʻoʻomo ra, e tuʻu atoʻa atu i tō pereue. E ʻo tē faʻaue mai ia ʻoe e haere i te hōʻē maire, e haere atoʻa ʻōrua, e ʻia piti noa atu. E hōroʻa atu i tei ani mai ia ʻoe ra. E ʻo tei tīpeʻe mai ia ʻoe ra, ʻeiaha e faʻahoʻi noa hia atu. Tē ʻite ra tātou i ʻō nei. Fāriu nei vau i tō tātou ʻorometua Noho, mea nāfea paʻi tō Ietu faʻataʻaraʻa i te auraʻa o te ture o te tāhoʻo, e mata ra, e mata ia te hoʻo, e niho ra, e niho ia. E nō te aha Ietu i faʻahiti i te reira ture, i roto i tāna aʻoraʻa i niʻa i te mouʻa, i taua taime ra? Māuruuru maitaʻi, nō te pāhono i te reira uiraʻa, ʻIa ʻite maitaʻi tātou ē, i teie taime ra, e toru nūnaʻa taʻata, e toru pupu taʻata e vai ra i mua ia Ietu, tē vai ra tāna mau pipi, tē vai ra te mau pipi i orahia mai hōʻē ā tau e ʻo Ioane Papetito, e tē vai ra teie mau taʻata, tē parauhia te mau Pharisea. I roto i te pupu o te mau Pharisea, tē ʻite ra rātou ē, i roto i tā rātou hiʻoraʻa nō Ietu, ʻaita Ietu e auraro ra i te ture. I faʻahiti e Ietu i te ʻīrava 17 ē, ʻeiaha e manaʻo e haere mai i te ao nei e faʻaʻore i te ture e te mau perofeta. ʻAita vau e haere mai e faʻaʻore, ʻua haere mai rā vau e faʻatiʻa. Teie nei, i hoʻi anaʻe mai tātou i niʻa iho i teie mau ʻīrava ture, tei pāpaʻihia i roto i te puta. Taʻa ʻē aʻe te mau ture teremoniare tā Mōte i pāpaʻi nō te oraraʻa o te tētene. Tē vai ra te mau ture nō te oraraʻa tīvira. Tē vai ra te mau ture nō te oraraʻa o te mau mahana atoʻa. ʻO nei rā, e ʻere mai te mea ra ē tē fāriʻi ra Ietu i te parau o te tāhoʻo. E ʻere atoʻa ʻua fāriʻi te Atua i te parau o te tāhoʻo. ʻUa hinaʻaro rā te Atua e haʻapiʻi ia ʻĪteraʻera ē, i mua i te ʻino tāna e ʻimi, e au ʻōna ʻia ʻite ē, te mea tāna e ʻore e hinaʻaro ʻia nā reirahia ʻōna, e au ʻōna ʻia faʻaitoito, ʻeiaha ʻōna ʻia rave atoʻa i te reira i niʻa iho i te tahi taʻata ʻē. I faʻahiti e Ietu i te reira parau i te Māteo pene 7 i te ʻīrava 12 ē, ʻo te taʻata i te hinaʻaro i ʻore i ravehia te reira i niʻa iho iāna, ʻia nā reira atoʻa ʻōna i te tahi pae, nō te mea e ture ʻauro te reira, e nō roto i te mau perofeta. Teie nei, i te manaʻo tā tātou e tāpeʻa mai i ʻō nei, e ʻere mai te mea ra tē faʻaitoitohia ra te parau nō te tāhoʻoraʻa, e ʻere te tāhoʻoraʻa, e haʻapiʻiraʻa rā tō muri. Nō te faʻaʻiteraʻa ē, mai te peu ē, ʻaita ʻoe e hinaʻaro ʻia nā reirahia mai ʻoe, mai te peu ʻaita ʻoe e hinaʻaro ʻia tōtōāhia mai ʻoe, mai te peu ʻaita ʻoe e hinaʻaro ʻia faito iho ʻoe i te reira faito, tāmata ʻoe i te huri i te hiʻoraʻa ē, e aha atu ā ia terā tā ʻoe nā reira atu ra, ʻia fāriʻi mai ʻōna. Tē vai ra ānei tōna ʻāʻau fāriʻi, tē vai ra ānei te manaʻo e tei iāna e māuruuru mai ai ʻoia iā ʻoe. Te manaʻo e vai ra i te parau, tē hinaʻaro noa ra Ietu e tīnai i te ʻino, i te ʻiteraʻa te taʻata ē, te ʻino tāna e rave i niʻa i te tahi, te ʻino ia e au atoʻa i faʻatupu i niʻa iho iāna. ʻIa hoʻi anaʻe mai rā tātou i niʻa i te parau nō te tāhoʻoraʻa ra, te reira, ʻua haʻapāpū te Pīpīria ia tātou e ʻere nā tātou te reira, nā te Atua rā te reira. Teie nei, te mea ia tā tātou e tāpeʻa mai i teie manaʻo, ʻua hinaʻaro Ietu ʻia ʻite nā mua roa te taʻata ē, e au iāna ʻia tīnai i te ʻino, e mai te peu ē, ʻua ʻimi ʻōna i te ʻino nō te tahi pae, e au iāna ʻia māramarama ē, te mea tāna e ʻore e hinaʻaro ʻia nā reirahia mai ʻōna, faʻaitoito atoʻa ʻōna i te ʻoreraʻa ʻōna ʻia nā reira atoʻa i te tahi pae. Terā ia, māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. ʻUa haere mai, haere ā tātou i mua, nō te mea, tē haʻatītīʻaifaro faʻahou nei Ietu i te hōʻē manaʻo ʻē atu. Roto noa i taua pene nō te Mataio, i te ʻīrava 43 tae atu i te 48. E taiʻo mai tātou i te reira. ʻUa faʻaroʻo hoʻi ʻoutou ē i parauhia mai i tahito ra. E aroha atu ʻoe i tō taʻata tupu, e e riri atu i tō ʻenemi. Tē parau atu nei rā vau iā ʻoutou, e aroha atu i tō ʻoutou mau ʻenemi, e faʻaora atu i tei tuhi mai iā ʻoutou, e hāmani maitaʻi atu i te feiā i riri mai iā ʻoutou, e pure hoʻi i te feiā i parau ʻino mai, e tei hāmani ʻino mai iā ʻoutou. ʻIa riro ʻoutou ei tamariʻi nā tō ʻoutou Metua i te ao ra. Tē faʻahiti nei hoʻi ʻoia i tōna mahana i niʻa i te ʻino e te maitaʻi, e tē haʻamaʻiri mai nei ʻoia i te ua i niʻa i te parautiʻa e te parautiʻa ʻore. ʻO tei aroha mai iā ʻoutou, ʻo tā ʻoutou i aroha atu, e aha tā ʻoutou utuʻa i reira? E ʻere ānei tē nā reira atoʻa ra te mau terona? E ʻo tō ʻoutou mau taeaʻe anaʻe ra tā ʻoutou e ʻite atu, e aha tā ʻoutou vāhi hau i reira? E ʻere ānei tē nā reira atoʻa nei te mau terona? ʻIa maitaʻi roa hoʻi ʻoutou mai tō ʻoutou Metua i te ao ra, e maitaʻi roa ra. ʻOrometua herehia, ʻahani na, e aha te parau i ʻō nei, e aha te auraʻa mau tā tātou e au ʻia māramarama i roto i teie nei parau tā Ietu i haʻapaʻari faʻahou mai nei, ʻaore rā, e faʻatītīʻaifaro faʻahou mai nei nō te parau nō te mau ʻenemi. Māuruuru maitaʻi. ʻOia, māuruuru maitaʻi, ʻoia nā reira nō teie uiraʻa. E tā Ietu e haere mai ra e haʻapaʻari, tē haere mai ra Ietu mai te faʻahitihia e te ʻorometua noho, e faʻahoʻi i te māramarama, ʻaore rā te ʻōpuaraʻa tā te Atua e ʻōpua nō te aha te Atua e hōroʻa ai i te tahi mau ture. ʻEiaha tātou e haʻamoʻe, te ture, Mai tā tātou i tuatāpapa i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, e te roaraʻa o teie hepetoma, te ture, ʻoia hoʻi te huru teie o te Atua. E te niu o te ture, te aroha ïa, te parau nō te here, te aroha. Mai te peu paʻi ē, e aroha tātou, e here tātou i tō tātou Atua, e here atoʻa tātou i tō tātou mau taʻata tupu, ā? I roto rā i teie mau ʻīrava tā ʻoe e taiʻo nei, tē hinaʻaro nei Ietu faʻahoʻi, faʻahoʻi terā paʻi feruriraʻa ʻetaʻeta tō te ʻĀti Iuta, tō te mau Pharisea i terā ra tau. ʻO tei pāpaʻi, ʻaore rā, ʻo tei faʻariro atoʻa te tahi mau peu, te tahi mau peu, ei ture atoʻa nā rātou. Terā te huru o te mau Pharisea i terā ra tau. Terā rā, tē hinaʻaro nei Ietu faʻahoʻi mai i te ʻohipa mātāmua tā te Atua i ʻōpua, hou te Atua hōroʻa i teie mau ture. E aha te ʻōpuaraʻa, mai tei faʻahitihia ia tātou, ʻōpuaraʻa, ʻeiaha roa atu ʻĪteraʻera ʻia topa i roto i te hara, ʻia topa i roto i te fifi, nō te mea, ʻōpuaraʻa tā te Atua i ʻōpua, ʻia maitaʻi tātou i te mau mahana atoʻa. ʻIa maitaʻi i roto i te roaraʻa, e mau puʻe mahana tā tātou e ora nei. Terā te ʻōpuaraʻa tā te Atua i ʻōpua nō tātou. Terā rā, tē vai ra te tahi mau ture, nō te arataʻiraʻa i tō tātou oraraʻa. ʻIa auraro ʻore tātou i te ture, e topa tātou i roto i te fifi, e topa tātou i roto i te tāhoʻo, e au te mau uiraʻa, e topa roa tātou i roto i te parau ē, te au ʻore roa ā tātou i tō tātou mau ʻenemi, tō tātou mau taʻata tupu, e au ʻore roa. Tē taʻa ra tātou, ʻua moʻe roa te fā mātāmua, o te parau nō te ture. E aha te fā mātāmua? Terā ïa here. Terā aroha tō tātou Atua, terā auraro tō tātou Atua, e terā aroha i tō tātou mau taʻata tupu. ʻUa moʻe roa. I ʻō nei, tē parau ra Ietu i roto i te ʻīrava 43, e paʻi, ʻua faʻaroʻo noa na ʻoutou e parauhia ra ʻoutou ē, e aroha noa ʻoutou tō ʻoutou mau taʻata tupu, terā rā, ʻeiaha ʻoutou e aroha atu i te mau ʻenemi. Tē taʻa ra tātou, ʻua moʻe roa terā fā mātāmua tō te ture tā te Atua i hōroʻa i tōna pupu taʻata. Nō te aha? Nō te ita o te ʻāʻau, nō te tauiraʻa i te huru o te taʻata, nō te mau ʻĀti Iuta i terā ra tau, nō te mau Pharisea atoʻa terā ra tau, e nō tātou atoʻa i teie mahana. Pēneiaʻe tei roto atoʻa tātou i te faʻanahoraʻa. Terā rā, ʻia faʻahoʻi mai Ietu i te faʻanahoraʻa, ʻia faʻahoʻi mai Ietu te fā mau o te parau nō te ture, te hereraʻa ia tātou i tō tātou mau taʻata tupu, te hereraʻa ia tātou. Tē nā ʻō ra tā tātou mau ʻīrava, e aha paʻi tō muri mai? E aha paʻi ʻia faʻaʻite tātou i te here i tō tātou taʻata tupu? Faʻaʻite paʻi tātou i tō tātou aroha i tō tātou taʻata tupu. Tē nā ʻō ra tā tātou mau ʻīrava, e piʻihia ia tātou mau tamariʻi tātou nā te Atua. E ʻere ānei te mea nehenehe? ʻIa faʻaʻohipa paʻi tātou te parau nō te aroha, e piʻihia mai tātou mau tamariʻi teie nā te Atua. E te ʻīrava 48, e parau faʻahou, e riro ʻoutou ei mau tamariʻi nā te Atua, nō te mea, tō tātou Metua i te ao ra. ʻIa nehenehe ʻoutou e maitaʻi roa, mai tō ʻoutou Metua i te ao ra, mea maitaʻi. Taʻa ra tātou, e Metua tō tātou Atua nō tātou. Terā tōna auraʻa, e mau tamariʻi ia tātou nāna. E ʻahu ia tātou i tōna huru. Te hea huru? Terā huru aroha, terā huru here, i te mau taʻata atoʻa. ʻEnemi ānei, mau taʻata ānei tē faʻaʻino mai ia tātou. Tē nā ʻō ra Ietu, ʻa here atu ia rātou, ʻa pure nō rātou, haʻamaitaʻi mai, haʻamaitaʻi atu ia rātou. Tē taʻa ra tātou, faʻahoʻi Ietu te tumu mau o te parau nō te ture. E nō te aha te ture? ʻIa ʻore tātou ʻia hiʻa, ʻia ʻore tātou ʻia hara, ʻia ʻore tātou ʻia peʻapeʻa, ʻia ʻore tātou ʻia fifi, ʻia ʻore tātou ʻia ō i roto i terā parau nō te tāhoʻo a te tahi e te tahi. Terā te fā, e terā te fā tā te Atua i ʻōpua ʻia hōroʻa te Atua i teie ture, e teie atoʻa te fā tā Ietu i ʻōpua i te taime faʻahoʻi ʻo Ietu i te mau manaʻo, mau manaʻo o te mau Pharisea i terā ra tau. ʻO tei niuhia i niʻa i te aroha o tō tātou Atua, e te aroha o tō tātou mau taʻata tupu. Terā te tahi mau manaʻo o tuahine Adelina, māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua herehia, tē faʻahoʻi nei au i niʻa i tō tātou nei ʻorometua Noho. ʻOrometua Noho, faʻaroʻo nei tātou i te manaʻo o tō tātou ʻorometua herehia, terā rā tāʻu uiraʻa e ui iā ʻoe. I roto i te tau, ʻua tae tātou i te tau o te ʻino, te tau o te parau tiʻa ʻore, tē tupu nei te reira ʻino. E aha tā ʻoe parau e faʻaitoitoraʻa i te taʻata i te tau? E aha te parau faʻaitoitoraʻa? ʻIa au i te hiʻoraʻa tā tātou i ʻite mai iho ra, ʻoia hoʻi te parau ē, e pure nō te mau ʻenemi e te tahi atu. Māuruuru ʻorometua. Māuruuru maitaʻi, nō te pāhono i te reira uiraʻa tā ʻoe e ui mai nei, ʻaita atu e poroʻiraʻa ia tātou. Te taʻata e hinaʻaro ra e vaiiho ia Ietu e haere mai atu i tōna oraraʻa, e vaiiho i te Atua i ʻohipa, ʻo nāna ʻaita e nehenehe e faʻatupu i terā. Mai te peu nā tātou iho i tō tātou nātura taʻata, i te tāpae. Nō te reira te pāpaʻi terā mau e parau ai, ʻia ʻore Iehova ʻia patu ra, e paturaʻa faufaʻa ʻore tā te feiā e patu ra. Nō reira, i te Atua anaʻe e nehenehe e noaʻa i te itoito i te pūai, nō te pure, nō tō tātou mau ʻenemi, nō te feiā e hāmani ʻino mai tātou, te feiā e tuhi mai tātou. Terā rā, eʻita rā te reira rāveʻa e roaʻa noa nā roto noa i tō tātou pūai, i parau ai te Atua i Zerubabela ē, ʻeiaha te pūai taʻata i te mana ariʻi, i tāʻu vārua ra. Nō reira, nō tātou e faʻaroʻo mai nei i te tuatāpaparaʻa nō te poʻipoʻi, tātou atoʻa e ʻāparau nei i teie parau, ʻaita atu e poroʻiraʻa ia tātou. Tē vai ra tō tātou paruparu, tē vai ra tō tātou mau hapehape, tō tātou mau ʻere. Hōʻē noa rā ʻohipa tei ia tātou i te rave, tei te tāʻamuraʻa i niʻa i te Atua. Te tuōraʻa i te Atua i te mau taime atoʻa mai tā Mōte i nā reira ana. Nā reira atoʻa tātou mai tā Eria i rave na, tē parau ra Iakobo i te pene 5 i te ʻīrava 17, ʻāreʻa te taʻata parau, ʻāreʻa te pure a te taʻata parau-tiʻa ra, e mea tiʻarahihia mai te reira. Nō reira, tauturu mai, faʻaitoito mai te Atua ia tātou, i roto i te anotau ʻino, te anotau fifi. E ʻia nehenehe te Atua ʻia haere mai, faʻaitoito i tō tātou ʻāʻau i te faʻatupu i tōna hinaʻaro, mai tāna i parau i roto i te ʻō i Getesemane, ʻeiaha tōʻu hinaʻaro, tō ʻoe rā hinaʻaro. Nō reira, ʻia haʻamaitaʻi mai, e tauturu mai te Atua ia tātou. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Noho. ʻUa haere māua tā tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa. ʻUa ʻite hoʻi nei tātou i te mau manaʻo e vauvauhia atu e te mau tāvini o te Atua i mua ia ʻoutou. E pāpū roa iāʻu ē, tē manaʻo ra ʻoutou ē, e ʻere te mea ʻōhie. Haʻamanaʻo ra tātou i te ʻīrava 45 o tā te ʻorometua herehia i faʻahiti ihora, ʻoia hoʻi, ʻia haʻapaʻo tātou i te hinaʻaro o tā Ietu i vauvau mai ihora, i vauvau mai i teie nei mau ʻīrava i te pene, i te puta a Mataio, ʻoia hoʻi terā ʻīrava 45 tē parau ra, ʻia riro ʻoutou ei tamariʻi nā tō ʻoutou Metua i te ao ra. Terā te rē, ʻia tāpeʻa tātou, ʻia auraro tātou i te faʻanahoraʻa a Ietu. Nō reira, hoa here mā, nā te Atua e tauturu mai ia ʻoutou, e tātou pāʻatoʻa, i roto i te tuatāpaparaʻa, i te mau pāpūraʻa i tō tātou faʻaroʻo, i te niuraʻa i tō tātou faʻaroʻo, i niʻa i te Metia, i niʻa ia Ietu Metia, i niʻa i te Metua, e te Vārua Maitaʻi. Nō reira, pārahi anaʻe, e fārerei faʻahou tātou ananahi, ʻo tā tātou ia tuatāpaparaʻa hopeʻa nō teie nei hepetoma. Ananahi ia tātou e fārerei faʻahou ai, e nā te Atua hau e tīaʻi mai tātou i roto i te toeʻa o teie nei mahana. Māuruuru maitaʻi, e nā tō tātou ʻorometua herehia ia e pūʻohu mai tātou i roto i te pure. Pārahi anaʻe. Tō mātou Atua, tō mātou Fatu i te ora ʻo Iehova. ʻUa ʻite atoʻa mātou i teie poʻipoʻi ē, faʻahaʻamanaʻo ia mātou ē, e Atua aroha ʻoe, e tā ʻoe e tītau mai ra ia mātou, ʻia nehenehe atoʻa mātou ʻia riro mai iā ʻoe ra i te huru. I te auraroraʻa, i te haʻamoriraʻa iā ʻoe nā mua roa, i te hereraʻa, i te auraroraʻa i tō mātou mau taʻata tupu. ʻO tā ʻoe i hōroʻa mai, ʻo tā ʻoe i paraparau mai i tō mātou ʻāʻau atoʻa i teie poʻipoʻi, nō te mea nō mātou atoʻa i teie parau. ʻIa nehenehe rā ʻoe i tauturu ia mātou ʻia faʻaʻohipa i te reira i roto i tō mātou ʻāʻau, i roto i tō mātou oraraʻa ʻutuāfare, i roto i te oraraʻa tōtaiete, ʻia nehenehe mātou pāʻatoʻa ʻia ora, ʻia nehenehe atoʻa mātou ʻia piʻihia e ʻoe, ʻo ʻoe tāʻu tamaiti, ʻo ʻoe tāʻu tamahine here. Tē hinaʻaro nei mātou e pūpū ia mātou pāʻatoʻa i roto i tō ʻoe ʻāpōrima i te roaraʻa o teie mahana. Arataʻi ʻoe ia mātou, pāruru ʻoe ia mātou, haʻamaitaʻi mai ʻoe ia mātou, pāpetito ʻoe ia mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi. Teie tō mātou mau hinaʻaro, pure atu ai mātou i te pure nā roto i te iʻoa o tō mātou Fatu ʻo Ietu Metia, ʻo tei vave roa atu mai. ʻĀmene.